agah gurí mágad Tomás as up den cura a bheith seo aniu agus gurí mágah go léir fannacht go dtí déir leith. Tá mé anmhaoch a bheith an seo agus mo chuid dibre a phlé. Tá rinn siobre a dhéanamh agamach ba aniu barálum an Gaeilge agus na man thoisialta a phlé. So tá mé lonathe san Ollscoil Bhaile Cliath san Ionad ADAPT agus san Ionad sin bí mór le chéile ag dúrúir an Teicneolaíocht agus an na Teanga. So is riamh hangólaí mé. Seansan nar thuúla sibh faoin terma sin, so computational linguist atá gceist agus is meas gan é idir an riomholaíocht agus an teangolaíocht. So rinne mé céim bun céim sa riomhhangolaíocht fadó san Ollscoil Bhaile Cliath. Bhí mór sa 6 ahead of our time ceapam fadó. Tá leircéil an astráil sin ach mada leis an Gaeilge ach an fá go bhfuil simagam sa Gaeilge. Bhug mé go dtí an astráil nar bhí mé 7 bliain a sédís agus nuair bhí mé bhí mé 6 úgnach d'éireann agus bhí mé glúirg éireannig agus creidé nó nach creidé ní raibh lán éireannig an faoin am sin. Agus thosaí mé ag freastal ar rangan na Gaeilge síos Todhchaí Melbourne. Agus tháinig mé arás ag an Gaeilge. So cum mé 3 bliain an sin agus thu mé go dtí Sydney ar fáid 3 bliana. 3 bliain agus bhí mé ag freastal ar scoil na Gaeilge Sydney freisin. So fad is bhí mé san astráil thugraí mé dul arás go dtí an Ollscoil agus an céim doctoracht a bhain semach. Agus when mé an céim amach go dá san Ollscoil Bhaile Cliath agus Macquarie University in Sydney. Agus an ábhar sin ní bheith mé á phlé aniu ach bhí mé ag dúrú nó ag fécindéir an struchtúr na Gaeilge agus conas is féidir an riomhra struchtúr ábhairt na Gaeilge a thuiscint. So anna himú ar fad. Fad is a bhí mé déanamh an doctor bhí seansagam dul dín státaonnta ar scoileoireacht Fulbright. Agus Tamalín a cahabh leis an Ollscoil Kevin Scannell tá sé lonnaithe an agus tá muna bhfuil aithne agah ar Kevin Scannell tá lán Sarah Aubergínta aige mada leis an Teicneolaíocht agus an Gaeilge. So nuair bhí mé bhí mar ag brathnú le chéile ar úsáid na Gaeilge ar líne agus an slí na úsáid idir go háirithe ar Twitter. So beidir go bhfuil daoine an seab níl siad ar níl sibh ar Twitter beidir nar tásúla gom ar gur thula siú faoi Twitter. Agus ach beidir nar thula sibh guril níos mó ná 3 milliún tweetan a seolta amach faoi seo ar Twitter. So tá pobl an bhór ar líne, pobl Gaeilge ar líne. Agus is bralum an scéal sin nó an íomhá sin. Mar chéin sé in aig an íomhá an gnáomhá bhín ag daoine agsúla. Go bhfuil pór peig tá sé raisiniu. Go bhfuil an teanga ban seach leis an amatáchaite nó an seanam. So is bralum an Gaeilge eáil inniu agus an slí na úsáid áidir ar líne. So ó Twitter is féidir ling sunraí eáil sin buntáiste an Teicneolaíocht. Tá mé an áil amach cá bhfuil na daoine ag úsáid an Gaeilge ar líne. So má tá phonepóca agus tá an geolocation ar siúil is féidir aimsú na daoine a bhfuil lona cabbé áit agus freisin mátá sé sa profil agus tám loníthe Bhaile Cliath nó Gaillimh cuidann sé ling aimsú cá bhfuil na daoine atá ag bin siústáildáis an Gaeilge ar líne ar Twitter. So ón leircéil seo is brelam an leircéil seo mar insin sé scéal difriúla dún sé. So de gná bhín an rár ag daoine nach bhfuil an Gaeilge á úsáid ach sna GaelTachtaí nó Beidir sna Cabhar Camóra.
so sin scéal difriúil atá an agus fud na hián freisin. So go háir bhí mar ag díú mar teangolaí mé éhlód na Gaeilge agus an slí ina scríbhtar ag daoine ar Twitter. So seo sampla de tweet aigen atá an agus sampla jazz an mar tá lán rudaí ar siú lán. So bíon daoine ag buin sprí as an teanga agus tá muid an eáil an slí ina gcuireann daoine na focail bíonn siad ag cuma focail nua agus ag buin úsáid as na fuaimena freisin agus an cód mixáil agus tá an cód mixáil anna himúil a eáil an seo ar líne. De gná le tá Taighde déanta ar an cód mixáil ach sa teanga leabhartha ach inis tá muid an é sin a dhéanamh leis an text agus an teanga scríofa. Agus bíon daoine burtha faoin cód mixáil agus tá barúil nó rairc dúilteach ag daoine ribh an cód mixáil. Ach tá Taighde déanta agus léiríonn an cód mixáil go bhfuil cumas anna láidir cumas teangatha anna láidir ag daoine ar tá siad an cód mixáil a dhéanamh. So is rud nar dúrtha é agus is rud an thobhachtach agus an bhá é. Na rud eile atá ar siúil ar líne tá daoine ag buin sprí as an Gaeilge ag tríomhan na mímena. So tá súla agam go bhfuil na mímena feice agam se. So tá rins jazz an seo. Ach it's just taobh eile den teanga tá muid an a eáil mar de gná tá buinch leis an Gaeilge just sa scoil agus beidir buinch dúilteach atá. Agus tá muid an na daoine atá ar an imeall a bhealach isteach. Beidir go bhfuil dearfach rairc dearfach acu ar an Gaeilge ach níl siad cínse an féidirlí bheith ag úsáid an Gaeilge nó teach isteach. So mar sin de na mímena is féidir iad a bhealach isteach chun an Gaeilge úsáid. So buntáistí na man hóisialta, na man sosialta. Cúpla bhíon ó héna 2015 bhí mé ag códáil Amália Cliath a códáil British Irish Council. Agus bhí siad ag play an teicneolaíocht agus an tábhacht na teicneolaíocht maidir leis na Ionad ADAPT na British Isles an tidal a chur siad ar agus bhí daoine an Guernsey agus Jersey, so tuaí mé an cean sin dóibh. Ach an príomh theachtaíocht a tháinig as an códáil sin ná an tábhachtach a bhaine leis na man hóisialta leis na Ionad ADAPT. Agus tugann na hádáin atá an Twitter nó Facebook nó cabbé ardáin atá gceist. Tugann sé deist a daoine teach le chéile agus líon tú a cruthú nó pobl in neartú le chéile ar líne. So tá sé anna tábhachtach do gach Ionad ADAPT. So tá daoine scarthamach beidir go bhfuil siad ina gcónaí in áit éigean in éireann nach bhfuil Gaelgurí timpeall orthu, beidir nach bhfuil Gaelgurí sa chlán acu, beidir bhrá lo freastal ar rangana agus níl rangana san áit sin. Agus is slí maith an do gine a thuirt le chéile nó tharraing le chéile ar líne. Agus an pop-up GaelTech, an féidir libh an pop-up GaelTech, rá nó cáil an pop-up GaelTech a hailú gan cuidú na man hóisialta. No, deir na lads no. So tá más mór agam ar na lads ach cumid a bheith an fearna rá is rud antábhachtach é na man hóisialta maidir leis an batcáil a chur amach agus gach duine a bheith a tharraing isteach sa fearhéil más mai leat.
ní hamháin I mhaile Cliath nó mar hampla Chicago nó New York cibé áit. Agus freisin sprálam na Acmhainní atá líne donna fáilimóirí agus mar hampla tá an cúntas Twitter ann mud a folklór séim an podcréile atá ann do the fáilimóirí agus the Irish for cúntas atá ar Twitter. Now féicear an méid leanúntaí tá ann atá a lán daoine a bhfuil sim acu sa Gaeilge agus tá siad san líne ar fud na cruinne. So fáin méid na sunraí sin ó Twitter tá méid an na daoine a fud na cruinne a eicáil agus iad ag tweetáil le chéile I córa as Gaeilge, sin na tweet as Gaeilge ar fud na cruinne. Agus muna bhfuil go leor sunraí agus lágah sé an sin, beidir go bhfuil is agah gur seachtain Chathair hí feachtas ar líne, cyber GaelTachta bhí a gceist. Bhí daoine ag buint úsáid as hasclibanna, so hashtags, hashtag trasna donnta. Agus bhí siad an a eicáil tar éis 5 lá den feachtas sin. Bhí tweetan ag teacht amach as níos mó ná 100 tíortha ar fud na cruinne. Agus níos mó ná 10,000 tweetan a seolta amach ag na daoine sin I Gaeilge. So tá an éileamh an don Gaeilge ar líne. Beidir nach bhfuil sé róthair ach is féidirling a eicáil na úsáidirí seachtainúla agus tá sé ag méadú bliana in aghaidh bliana. Tá spaiceanna an gach bliana I rith seachtain na Gaeilge agus anois tar éis an feachtas trasna donnta agus tá stipatá an ar tá éingus níl sé ar líne ar Bhaile. Impact an sena gur an bhór agus an sin. Is bralam na sunraí sin freisin. So an buntáistí eile ná an slú aimsú, beidir gúil sin terma sin terma nua do ghaoine seo, crowdsourcing. Agus bí méidir gcónaí ag iarú feim a bhainseas an slú aimsú má chuid ibse ibre. Ach an tionachar atá ar an Todhchaí nó mar hampla tá cóglachaí agin ina san Ionad ADAPT tá sí lonathe sa Cliath na Teicneolaíocht. Tá sí ag Acmhainní Teangha ar an sláinte incfanna agus bhí físeán cruthaithe aici, beidir 6 nó 7 físeán. Maidir leis Alzheimer's agus an dementia agus bhí sí ag éirí fóthaidil a cruthú I dteangacha éagsúla ach ní raibh aithne aici ar astraitheoirí. Agus siar an aisce a bhí i gceist le so astrachan dónacha a bhí álar a geici. So chumar le chéile an bacáil an mhuith agus ceapam gur padar a bheith a ceamdan na astraitheoirí a rinne, so anois tá na físeán sin le fáil I Gaeilge do Gaelgóirí ar fud na cruinne tá sí sin anna cúil ar fad. Sampla eile beidir tá stúlagam go bhfuil an Wikipéid feiceigh daoine go dtí seo. So an Wikipéid an tidéil atá ar Wikipedia Gaeilge. Agus tágan daoine le chéile tá sé is obair tá gceist freisin agus tá daoine ag cruthú altainna agus ag cur le altainna a chugus chur alta in agar. Ní ceart dómh a credint go bhfuil gur scéalmach é mar feicimid earnest a sin níl méid ach iver 8 seacht. So an méid is féidirling eicáil cé go bhór tá an Wikipedia gomráid na teangacha eile. So tá lán níos mó ibre le déanamh agin sé go léir agus na daltaí sa scoileanna chun an Wikipedia a bhéadú le haig an Gaeilge agus a méid ábhar atá ar líne sa Gaeilge. Sin na hábhar don gná duine
do na daltaí sa scoil, agus freisin chun go mbeadh is ag na comhlachtaí móra go bhfuil éileamh ar an teanga a bheith ar líne. So sin muidne camid an obair sin dhéanamh na chéile. Agus an buntáiste eile is fearlam nach Creidhnú na Ionad Teanga. So tá Ionad Teanga an, agus tá Ionad Teanga an, agus actually tá an táring nóair a feicimid ar teanga eile. So bhí seans agus bhí an áarm, bhí an táirm dul go dtí an astráil cúpla bhliain hin go dul ar eis go dtí an astráil. Agus tamalaí na caithfh le daoine bundúchasach. So muintear gon wingu atá tá phlé agam. Tá siad ina gcónaí sa túisceart san astráil. Agus níl ach 1,500 caintúirí ag an teanga seo. Agus bhí mór ag déanamh tafid duna daoine agus iad á aimsiad na scéalta cosúla na seanachí an seo fadó le na tafadaí. Agus bhí mé an formé amach gur go bhfuil siad san ag bint úsáid as na mantó síalta. So tá siad ag géirí an teanga na Acmhainní a chuirmach do na bhfeidhmóirí. Agus freisin a bhrála the elders go mé na daoine ag buindiúsáid as an teanga dúchasach ar líne in nóid an Bhaile. So tá an 5 céine acu san astráil mar is teanga láidir é an Bhaile agus ar líne bhí na dégóirí na daoine óga buindiúsáid as an Bhaile a nóid a teanga féin. So sin slí amháin atá siad ag géirí iad a bhealú chun a teanga féin a úsáid. So an príomhteachtacht atá agamse dóibhse nniu ná go mé ceirte a bheith nascathe le chéile ar líne agus na líonraí a neartú agus an teanga a neartú le chéile agus ní neart gur chuir le chéile.